Manja police atumpen brown sugar mate heroin kineblong. APHLC maipu jai kathar hemalong ken e maipu sarsing bill penari sang huatum APHLC asong along chipa ogdun. ASDC asong atumpen on singkro arong along mai kapidupon. Karli tang Rubin tok bia pran kedam jia puthak hampang asong lapen rong arada tum perang kya mai ke pha. Kardom pini prime time than bang pini lima linti mungpi non arjuik tha bertang ton pen. Manja police atum pato viajo por phai kebra minute grip homalom. Brown sugar mate heroin keneplong. Labang so brown sugar mate heroin keneplong check lake ihum. Eco Sport a motor kelok. AS01 BR5678. Dilaya thana long pen, signal aron karkan pen. Nangkewe ke paprabajok. Dilaya thana pen tong sekot manja thana long. Birta nang polisi, manja polis atum, towar ton pet pen, Eco Sport a motor, hojai na lapu opposite SBI Bengalong, kanglong check lupusi, manja osi, G2 cekanat moni deka pen. Nang pachini dun. Kang check up pia joapor pinagamat, abang puatung, bangket homta katong lap luputa. Manja osi deka pen than. Labang suasai, nona pora hot gedeng pon lake. SDP na hit karisma, manja thana, OC G2 moni deka, dilay OC, bitu pon chutia lapen officer staff an parta, kamandu atum lapen police staff atum pen chito pet pensi. Kiklem pen kineb dunlong lapen kiri kakuru kahut, motora room along pen, sabun na homason, BS heroin long pon loglo, lapen labang so BS heroin pang rumpet pen. Gram paro plira troxer kebra hinido, hitia long ke jora nam lake lak trokep, troxikep bagdo jipusi. OC deka pen perangkya long lamthe nang pachini dun. Labang so harmu Manipur pensi kewan tahai la pen nagaw anat si kepon tahai pusi police atum konthe pon. Ahok peda lamthe ka chini jiapan police atum nonomat ke tarli pon bom lang pusi perangke pen berta nang pali. Kedam tang ni phai ke thomaning via lam ki mate wo phong rong pi borjana rong amikar. Rubin tok bia pran kedam jia phuthak hamphang song atum pini pherang kya mai phapon. Alang li tumpen pini pherang kya mai ke pha hot kaning je pon ke forest department la pen sarkar tumpen. Karli tang Rubin tok bia chor la pen asomar bang thlia tumaphan lang ponang ji. Asomar bang thlia tumaphan loka pacharli awar sai pi ponang ji. Bangge thom jail ke thap thoda tumaphan lo serak nang ji la pen. Forest department pen Karli tang Rubin tok bia chamdam ji pen ajok ke pamote kang. Achor la pen asomar bang thlia tum jo padap ani om kichu ki jun jia phan ta betang lo. Pir theng ting ko kason si manded lo. Koson si osomar ka chilana poma pusi. Pini pherang kya bitung ka humri da mahut nang chithandun. Sim kang tang kilong pon la bang kenelitum hamphang song la pen rong asar la pen ladak kachitong arado an pen nelitum kroy kre mate nelitum pin rempon lo dak alang lihem asomar bang pido alang litum phan bang sarkar ben nonamat ki charli long ki cho ki jun ki naing ka duka vis kan sarkar ben kilang nang ji phani litum hamphang la pen song don la pen dak rong asar la pen rong atum pen chuning ripon lo nili phan ke apakta na indat pia bang veng telo pia bang velo nili tungke kiduk det aso kiduk det ara tapot asinili ge osomar bang plita bihek hak lang inu dak che jar muchot pon dakta wilang apol asinili tum han government pen tanang rafek nang ko osomar phan school pacharli je phan nili ge thek Lapen jong si forest department lapen sarkar pen thangna da kera pipe lapen alang litum ki jong ateng pachun che pulote kache songang deng setami sodak pen deng ponang kok pusi nilip SYC rupsing phangchu KSYA edition lekthe KUC Joyson Terang KSA Koilamati branch Maipu Raphel Terang VDC Dorsing ti so lapen wopong rong pi GB soy rong pi atum pen ke hang pedupon Nilipen Mosasteron 365 News India
ke lapen lagi arondrei busini tum hamphanga song lapen hamphanga song lapen itum dak ronga sar toni tum lang tum phan pinrem pon lo lasel bang so apran ke dam jui chot lapakali lang labang so apran ke dam malong lasa case number lahelo case number pa bon labang so case tame pini pena bang bong police investigation ji pusi police men pachini lasel bang so case ka investigation long ronga sar da tum kiduk da tum alang le tum phan adai ga pin ben kine pon tha berat lapuk ni tum proin thai the la selang le tum kangsa along aron teng dam nang ji la pelang tum sai pimin nang ji puni tum hamphanga song la pen ronga sor tu pen tum khamkhe la pen ba so lam bang tum klar dak pen pachini pon lo la sela bang so ni tum pudam je bang ke apran ke dam joi rubin tok bi la bang so long kupi posi apran dam nang joi lo ma laga lang le tum rangers tame matha nang ji athela bang so long bang ke reserve forest ar lo si la bang so rong do tang lo bala reserve long si thenglo han churi dam lo pusame alang le tum kholo da bang apranan bang ene de nang ji athe la bang so rong along forest atum bang pen lada ke reserve lo thenglo han joinam stame a system do la pen aron alo do kolang le tum kithan megawe la pen awareness campaign pipe la bang il tum ranger han stame la bang ke henu lapen sodak pen sai nai puni tum kupon lo lapen pinrem pon lo nase labang so apran ke dam joi rubin tok bi ahema asor lapen asumar same bangpli do ang tum bi krai krai lang thangla chi ne lang la salang le tum ke charlie arta lang same las ke charlie ye phana lang tum awar saive lapen tum aning ve ke cho phan ke badlo non ke cho phanan ta lang tum kasik sak do la sela sona por ho da bang ke apran karmu da bang ke tum chok chi busi pinrem pon lo sela bang so long bang ke sarkar pen kilang pon ya war sai bang pipon wek nang ji lapan jong se pipon pe bon tani tum rat thur pak pen si labang so sai bang ke forest long staming tum hang pon ang kok athelang li theng lo han ke churi dam pen forest tum apran karmut la ke ni tum chok che pusi jong pon thiblo hin nili ladak borjan wo phongrong pia rong akambra lo nili hen lo rong kambra tok bia sanghu kithilot alam nil ta ning dupik lapen lamang so atok bia sanghu ningkana kang thim ta ke chong dat pensi lalang like apiso so je pare a hemari lata non kadu ko vita thengong prong alang li a hemari kiduk tektik ke chong dat lok se apiso so je pare lalang li ko natsi pestor ta ho hile ta ho kona se do ko la lang li ke pestor ave hile ave army Pini ni phai sir kebar ni lakha kre phom hamaya constituency arlo onsing kro arongalong ASDC asong atum pen mai pidupon bangso maya long ga chithan pon nonang kiliji election a porahut ilitum ning siwet dolonang majok aracharia song lewang positami ilitum kroi dunang ni lapen kaike mata ilitum ning siwet do thip nang ji lapen ituma kemang ahem prekke madu aracharia song setami wan thek thelu ASDC hai hitik ke bhei huyalam the rada phan than tekang lapen pini bangso maya long puthot BJP Congress lapen APHL sia hin pen bangin koya mulukatum ami thanga candidate phan aninga ching sam se pen ASDC long nang chipa ogdun lason si non asonang chipa ogdun bom pulote non MLA kilikalong ilitum ASDC atum ke haijia phan ningchi theklong do pusi pini jotson be hin pen kardagalam the ningji pon Hawar ke happen Ruby Singh Hansi 365 News India ini dakela election sige election program lo election meeting lo dandak ke join tum do BJP pen Congress pen la bangso lam PSLC pen Congress BJP PSLC lalang tum party ke thom pen hak leader tum ada kan inche phu phe pen si dak na join lo la so ang tum han ke deng kwa ame pen si ta election me ta pedu dak la bangso ateng pulutet ASDC Howrah Ghara long setap ke hai ya our side lo Congress pen dawang BJP pen dawang PSLC pen dawang Pini ni phai sir ke barni adaba por APHLC mai phujai kathara hemalong KNA mai phu sarsing be la pen arisang hotum APHLC asong along ka chipa ogdun
Lason si BJP Congress ASDC lapen KNA asong pen pangrumpet bang krip liatum EPHLC asong along chipa ogdun. Bang so along BJP pen bang pho ASDC pen bang pho Congress pen inut KNA pen bang kithom atum chipa ogdun. Nonapor karbiang longan parta karbi mating long aso kivir jang ring khetanan pillo. Laso kivir pen kachipa jogji pulote EPHLC asong pen nonapong assembly election along chipa highway nang kokpo lasi nilita KNA pen chi OC EPHLC along chipa ogdun nang koklo pusi KNA mai phu sarsing be pen ning jepon. Dipu pen Deborah Kathar 365 News India. Non kidam tang hut ki claim kidam atun la posong si claim bom dam bom polta morni si litum akhai vir det pu andu ki than ke ba jimi bena pot ahok alam ki than bena pot nilta ahok abang kinta ning doka pot si non EPS sia song hanlok kar biang long araja mumang ki larja bang ki pu albang son ning ke the kar biang long inglong suhan kerai komji ke EPS sia asong cholo pu halabang son ning ke the Lakhain ko rapon nilip constituency ke parlo borpung hawar bichilang so Baptist Church amondulia long thereni phai flipen troxian NLB ke eningka ni seka mai pi mesen pen mai pijut pon bangso maya long Christian lapen khei ka chinghon pu athi PM pon la bangso maya long thongkep amonduli pen bang pharu ke thoma muluk chitong dun ni phai fli ani kang samapor Reverend Davidson ing ke ABC kongchun bang pen japon si kardom hem ing pupon lapen amonduli tin pen kachiwana lama ni phai phoda for phai troxi pen lama ing thupon renti arna malam ke than Reverend Davidson ing ti lapen Reverend Kamson rong pharatum pen si jumisen arna malam than pon adun thu anerlo por phai krehini pen surhini reng ko aning kan ke claim ka pachun pon long lelang asai hei department ke thom Farman bang pramai sarmaratum ni marliatum visonim so tum pen kachingwai ke dopon lapen bang somaya long penang an mun se potum chetong dun si Christo phan ke kroya rataphan aning pirung dun pen NLB ke ROKA ronga Jamison pen pichun pon Nilipen Mosasteron 365 News India. Pini abierta la puan sa kangton iglo ajo kemi kardom